Hi everyone, my name is Sandra and this is my new blog. Okay, how you heard? My name is Sandra. No, źle. Okay, how you heard? My name is Sandra and I'm from Poland, but since 1 year I'm living on Mallorca. A patrzcie, to znalazłam. I następna, i następna, i następna. O mój Boże, wszędzie meduzy. A powiem wam szczerze, że jestem strasznym fanem meduz. Panicznie się ich boję, ale tak... Ich jest tysiące! Dobra, wracam na chatę i żeby nakręcać dalszy materiał, który powinien wyjść już dzisiaj, wczoraj. Więc czas do roboty. Cześć, witam Was na moim nowym blogu, po rocznym planowaniu założenia kanału na YouTube. W końcu mi się to udało. Pierwszego bloga, a właściwie mój pierwszy odcinek, chciałam nakręcić w języku angielskim, ale że jest mnóstwo detali, to nie potrafię przetłumaczyć je wszystkie po angielsku. Plus cały ten stres nakręcania mojego pierwszego bloga kosztował mnie dużo stresu i dużo prób nakręcenia. Tak naprawdę sami zobaczcie, jak to wyglądało. And this is what it's gonna be my video about. And this is what is gonna be my video about. And this is what it's gonna final. Okay. Co to kurwa jest? Okay. Finally, I start my new blog. After many months. Okay, this was a problem. I couldn't find what I could make. Bloga zrobię po prostu po polsku. Nie jestem dobrym mówcą, nie potrafię opowiadać o tym, co czuję. Moi znajomi mogą to potwierdzić, jeżeli chodzi o mój sens wypowiedzi, no ale przed Wami chcę to w końcu zmienić. Dlatego mojego bloga chcę nazwać Z biedy do bogactwa wewnętrznego. Jestem osobą, która podchodzi do życia swobodnie, która cały czas szuka innego stylu życia. Mam 27 lat i nadal nie znalazłam swojego kierunku w życiu, jak i nie potrafię obchodzić się z pieniędzmi. I jednym zdaniem, pieniądze się mnie nie trzymają. Zawsze wierzyłam, że pieniądze szczęścia nie dają, że zawsze można sobie bez nich dawać radę, że trzeba po prostu robić to, co się kocha i korzystać pełnią życia z każdego dnia. Dlatego zawsze, gdy coś zarobiłam, szybko te pieniądze wydawałam na swoje przyjemności, na różne gadżety i tak właśnie zawsze pod koniec miesiąca obudziłam się z pustym kątem. Tak jak i teraz. Znowu obudziłam się z ręką w nocniku.
Dlatego to jest największy powód, dlaczego założyłam tego bloga. Czasami trzeba dostać po tyłku, żeby coś zacząć. Dobra, musiałam zmienić miejsce nakręcania, ponieważ już na tarasie na górze zaczął wiać mocny wiatr i naprawdę już było nieprzyjemnie, plus byście słyszeli tylko odgłos wiatru niż to, co mówię. Może na początku szybki wstęp o mnie. Przyjechałam na Majorkę w 2018 roku 1 września. Już pierwszego miesiąca zaczęłam pracować z moją przyjaciółką Monik, która sprzedaje ciuchy na plaży. Już wtedy Monik zaczęła wspominać o oszczędzaniu pieniędzy oraz o zabezpieczeniu finansowym, ale wtedy myślałam, że to jest dobre dla niej, że ja tego właściwie nie rozumiem i nie potrzebuję do mojego stylu życia. Następnie pracowałam 3 miesiące w ekskluzywnej restauracji w Porto Colom, gdzie właściwie miałam szczęście, ponieważ Majorka jest państwem sezonowym, więc bardzo ciężko jest znaleźć jakąkolwiek pracę na zimę. Tylko oczywiście był jeden warunek, że muszę zostać na święta i na Nowy Rok. Ale dzięki tej restauracji nauczyłam się mówić po hiszpańsku. Następnie po niej pewni Czesi zaproponowali mi pracę w ich restauracji. Chcieli, żebym prowadziła tę restaurację. Długo to nie trwało, bo prawie 2 miesiące, ponieważ pod koniec zrobili pewne świństwo, więc musiałam zrezygnować z tej pracy. Wtedy miałam lekkie załamanie, ponieważ naprawdę dawałam siebie wszystko, jeździłam do Palmy na różne kursy. Ale karma robi swoje i już zbankrutowali. Restauracji już nie ma. Po nich 3 miesiące pracowałam u pewnego Anglika w cocktail barze nad przepięknym porcie Calador z wielkimi jachtami i widokiem na góry. I wtedy pamiętam, poznałam wspaniałych ludzi, ludzi z ambicjami, ludzi z własnym biznesem, ludzi, którzy mają świetne podejście do życia. No ale niestety znowu pokłóciłam się z szefem i duma znowu nie pozwoliła mi zostać, więc odeszłam. No i pamiętam, że w tym momencie również odwiedziła mnie moja przyjaciółka Kamila z Holandii z jej córeczką Lenką i wtedy odezwał się taki mu diabełek w głowie, że Odejdź z tej pracy, nie daj się wykorzystywać, zrób sobie wakacje. Nie daj się wykorzystywać, zrób sobie wakacje. Spędź czas z bliskimi ci osobami. Korzystaj z życia. oczywiście nie żałuję żadnej chwili. Jak wyjechała, zaczęłam znowu pracować z Monik, no i wtedy wszystko się zaczęło. Monik codziennie faszerowała mnie nowymi informacjami ze świata finansów, grami na giełdach, jak i nowymi biznesami, które by chciała otworzyć. No i pamiętam wtedy też Kamila otworzyła swój mini biznes w Holandii, więc zaciekawiło mnie to bardziej i od tego momentu zaczęłam oglądać filmiki na YouTube właśnie na temat sukcesów, jak zmienić progres myślenia oraz zaczęłam czytać książki Roberta Kiyosaki i powiedział pewną rzecz, która naprawdę zmieniła moje podejście do życia, że najpierw musisz robić rzeczy, których nienawidzisz, żeby później robić rzeczy, które kochasz. I tak przestawiłam się na program wolności finansowej. W sierpniu zaczęłam już pracę w barze Bongos, założonym przez 2 Belgijczyków, Alex i Jan. I właśnie żona Jana załatwiła mi tą pracę. U nich nie chciałam pracować 6 dni w tygodniu albo 7, jak to zazwyczaj jest na Majorce, ponieważ na Majorce w sezonie zawsze się pracuje 6 dni w tygodniu, to jest minimalnie, a w sierpniu, w lipcu 7. Pomyślałam wtedy sobie, że może zacznę właśnie robić te filmiki. I zgadnijcie co? Miałam 2 dni wolnego, pracowałam tylko po 4,5 godziny dziennie, przez 5 dni w tygodniu, znaczy 5 dni po 4,5 godziny dziennie. 2 dni wolne i również nic nie nagrałam. Nagrałam tylko promocyjny filmik właśnie dla nich, a tak poza tym to nic. No i też przyjechała moja kuzynka pod koniec sierpnia, więc już we wrześniu zrobiłam sobie wakacje i pojechałyśmy z nią do Polski na tydzień. Kiedy wróciłam, to jeszcze 2 tygodnie u nich pracowałam. Później od razu zatrudniłam się w jednym nocnym barze, Escapito Calador, i wszyscy mnie odradzali, żebym tam nie szła. No ale proponowali mi dobre pieniądze, bo proponowali mi 1500 za 7 dni w tygodniu po 5 godzin dziennie. No i bądźmy szczerzy, mieszkam w państwie, gdzie sezon trwa tylko 6 miesięcy, od marca do września, a ja już byłam w październiku. Myślałam o pieniądzach, że do 14 grudnia sobie pracuję, zarobię ponad 3000. Dlaczego do 14 grudnia? Ponieważ chcę lecieć do Holandii, odwiedzić Kamilę, no i później do Polski na święta.
Ale niestety, co się okazało, pracowałam tam miesiąc i tydzień i okazało się, że właśnie już w październiku, gdy chciałam moją wypłatę, okazało się, że nie mają pieniędzy. Szef mi powiedział, że nie może mi teraz zapłacić, że będzie mi płacił w ratach. Alek zaproponował mi, żebym przeprowadziła się do jego mieszkania. Tutaj w Calaigos, to się nazywa to miasteczko Calaigos, bo on wyjeżdża w listopadzie, wróci tutaj dopiero w marcu, więc cała chata będzie dla mnie. A ja w tym momencie mieszkałam w Porto Colom, w takim studio. Płaciłam 410 euro miesięcznie za te studio, plus jeżeli przyjdzie jakieś rachunki za elektryczność, to wtedy też płacę elektryczność, tak? I tak, nie miałam tam internetu, nie miałam tam pralki i on ma fajne mieszkanko, bo ma 2 pokoje, duży pokój, własna sypialnia, no i ma internet, all inclusive, no i pralkę. Więc już pralka to już w ogóle po roku prania w pralni miejscowej to sukces. I no naprawdę się ucieszyłam. No i stwierdziłam, że tak, wtedy zaoszczędzę sobie tak na internecie, zaoszczędzę sobie na praniu. Dogadaliśmy się, że na spółę będziemy płacić te mieszkanie. Więc to jest za 2 miesiące 400 euro sam wynajem, gdzie 400 euro tam musiałam płacić za jedno studio, które naprawdę było małe. I 1 listopada się przeprowadziłam tutaj. I później po tym tygodniu okazało się, że oni nie mają pieniędzy, mój szef, więc dał mi tylko 400 euro, żebym mogła zapłacić za mieszkanie, więc na dzień dzisiejszy, żeby być z wami szczera i będę cały czas, bo chcę, żebyście widzieli od początku mojego dnia dzisiejszego do końca, zobaczymy ile to będzie trwało, ile lat może, jak daleko dojdę. Więc dzisiaj, na dzień dzisiejszy, mam w portfelu i to jest to, co tylko mam na dzień dzisiejszy. Dzień dzisiejszy mam 120 euro w portfelu, dobra? 120 euro w portfelu, więc i to jest, i nie mam pracy. Oczywiście szukam cały czas pracy. Wysyłam CV, jeżdżę dookoła restauracji, ale wszystko zamykają zaraz i już nie potrzebują, albo jest, po prostu nie ma ludzi, już mają cały personel, więc nie wiem, co jeszcze zrobię, cały czas kombinuję, ale zostaję w pozytywnym myśleniu, więc codziennie postaram się nagrywać filmiki i dawać wam znać, co się dzieje w moim życiu i jak będę rozwiązywać swoje problemy tylko ze 120 eurami w portfelu. Więc mam nadzieję, że będziecie ze mną i będziecie mnie wspierać i że będziecie motywować mnie do lepszego progresu. Oh, hey,